Pnawn da gang, da chi'n iawn? Da chi'n barod? Tynia heddiw. Um, reit ta, nawn ni ddechrau yn syth. Um, dwi eisiau chi wneud codiad L, felly fel na a fel na, iawn? Da ni'n barod i wneud 10, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, da iawn. Peidiwch â dod yn uwch na'r ysgwydd. 6, 7, 8, da iawn, dau arall, 9, a 10. Da iawn chi. Reit, a coesau yn agos at ei gilydd. Da ni'n mynd i wneud um, ymarfer i'r cefn rwan. Ni'n mynd i rwyfo. Ond dwi eisiau newid cledr y llaw, iawn, jyst i adio chydig bach o rhywbeth i'r exercise. Da ni'n mynd i dynnu fyny, troi y llaw, tynnu nôl, iawn? Da ni'n mynd i deg, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, cadwch y penelin yna fewn. Dwi wedi colli cyfri eto. Fe nawn ni tri arall. 3, 2, 1. Gwasgu mawr, da iawn. Reit, un tin i lawr. Da ni'n mynd i wneud rhywbeth i weithio'r stumog ag y coesau rwan. Ffigwr 8, ond da ni'n mynd i wneud dwbl. Dwi'n mynd golygu dim i chi, dwi'n deall. Na i, na i arddangos hyn rwan. Da ni'n mynd i fynd 1, 2, 1, felly tap dwywaith, basically. Da ni'n barod, 8 yn gyfan gwbl, ella, pwy a'i wyr. 3, 2, 1, go. 1, 2, 3 yn adlu'n ddwfn, 4, 5, cadwch y cefn na'n syth, 6, Dyma ni. 7. Dyna i, i'r un ola. O, mae yma'n barod. Fantastic. Da iawn. Reit ta. Symud ymlaen. Da ni'n mynd i wneud plie a da ni'n mynd i dynnu y pwysau fyny fel yna ar ôl codi. Gwthio fyny, tynnu fyny, a wedyn i lawr, iawn? Felly peidiwch â mynd â'r penelin yn rhy uchel, reit? Just tipyn bach uwch ben yr ysgwydd. Chwech nawn ni o rein. 3, 2, 1. 1. 2. Da iawn. 3. Dwi wedi cael amser i feddwl. 4. Dwi eisiau gwneud 8. 5, 6 yn silly. Da ni byth yn gwneud 6. Da iawn. Dau arall os gwelwch yn dda. Gwthio fyny. Byd o wahaniaeth, rhif 8. Dyma ni. Gwych. Reit. I orffen, dipyn bach o aerobic, dwi eisiau chi ar eich traed chi, sefyll yn gadarn fel yma, a da ni'n mynd i yrru, wel, jyst troi y tin fel yma, reit, rownd a rownd. Da ni'n mynd i wneud hynna am tua 10 eiliad. Um, na i roi'r tin fel yma so chi'n gallu gweld gwyneb fi. Iawn, 3, 2, 1, go. 1, 2, 3, 4, troi o rown, 5, 6, 7, 8, bron yna, 9 a 10. A dyna fo, gwych, da iawn. Joban dda bawb, um, cofiwch edrych ar ôl eich hunain a cofiwch weld fi wythnos nesaf, fydda i yma. Ta-ra!